Jesteśmy na granicy polsko-niemieckiej. Jak za dobrych, starych czasów będziemy nie jak kulturalni ludzie przez granicę, gdzie jest przejazd ładny, tylko po cichu. Jak nas zole chwycą, to będziemy się tłumaczyć. Ciekawe, czy można tak, nie? Oła. Teraz można wszędzie. Pas zaorany. Ścieżka, nie? A to był, no pas był to był przecież. Już jesteśmy w Polsce. Tutaj. Prawie. Za chwilę W będziemy... Buku jesteśmy. O, to tam po niemieckiej stronie jakiś traktor jeździ. A my żeśmy tutaj... Włodek musi tu przyjechać, koniecznie. To jest niedaleko, jak mu się nie będzie chciało daleko jechać, to tutaj to jest akurat. I fajna droga i można sobie gdzieś usiąść, posiedzieć między tymi, między szyszkami gdzieś, o tak. Zapraszamy. A my lecimy dalej. To z lasu śmieje, a tutaj ten. Zaraz droga będzie, bo ja widzę.